Il y a des villages où le vent transporte plus que de la poussière. À Sekura, petite bourgade posée au bord du fleuve, c'est le parfum des souvenirs qui flotte dans l'air. Entre les palmiers qui frémissent, les cases ocre aux toits de paille et le chant régulier des oiseaux au lever du jour, le temps semblait s'écouler différemment. Lentement. Doucement. Comme s'il respectait les histoires d'amour trop timides pour éclore. Kema était l'aîné de 3 garçons. Calme, posé, toujours l'ombre d'un sourire au coin des lèvres, il avait cette manière de regarder le monde comme s'il l'écoutait plus qu'il ne le voyait. Il aidait son père à la forge, le marteau en main, les bras couverts de poussière noire, mais l'âme ailleurs. Car son esprit, presque chaque jour, s'égarait du côté du grand manguier, à l'ombre duquel elle riait. Elle, c'était Nafi. Nafi, c'était la lumière d'un matin de saison sèche. Peau couleur miel, yeux vifs comme ceux d'une lionne curieuse, et cette voix claire qu'on reconnaissait entre mille. Les enfants du village disaient qu'elle faisait parler les oiseaux, tant son rire semblait les faire chanter. Fille unique d'un vieil enseignant revenu du Sénégal, elle était éduquée, vive, et sans le vouloir, elle captivait. Kema la connaissait depuis qu'ils avaient l'âge de jouer avec des calebasses creusées en bateau sur le bord du fleuve. Ensemble, ils avaient appris à reconnaître les empreintes d'animaux, à imiter les tambours avec des bâtons, à voler des mangues pas mûres. Mais à mesure que les années passaient, leur chemin avait doucement bifurqué. Nafi avait rejoint l'école du district, y revenant les week-ends avec des histoires d'ailleurs, des mots français qu'elle prononçait avec un accent chantant, des rêves accrochés aux étoiles. Kema, lui, était resté. Fidèle au village. À la forge. Et à elle. Il ne lui avait jamais dit. Pas une seule fois. Les mots restaient coincés dans sa gorge chaque fois qu'elle apparaissait. Il lui offrait plutôt des petits gestes, un panier de goyaves laissé devant sa case, un collier de graines qu'il fabriquait en cachette, un sourire échangé quand leurs regards se croisaient dans la foule du marché. Mais elle le regardait comme un frère. Comme un ami d'enfance. Et lui, il se taisait. Un jour de marché, alors que les tambours résonnaient et que les épices embaumaient l'air, Nafi s'était arrêtée devant l'étal de son père. Kema l'observait de loin, assis sur une pierre, son habit taché de charbon. Il la regardait rire avec sa mère, marchander avec malice, ses bracelets tintant doucement à chaque mouvement. Ce jour-là, elle portait un pagne bleu ciel, le même que celui qu'elle portait quand ils étaient partis chercher des lucioles, enfant. « Tu vas finir par te faire mal aux yeux à force de la fixer », murmura une voix derrière lui. C'était Salif, son frère cadet. Moins sérieux, plus extraverti, toujours dans la provocation. « Je ne la fixe pas », répondit Kema sans conviction. « Tu sais, si tu ne lui dis jamais rien, un autre le fera. » Kema détourna le regard. Il savait. Il savait mieux que quiconque que le silence ne protège pas un cœur. Il le maintient juste dans une prison confortable. Les saisons passèrent. Nafi poursuivait ses études, revenait de temps à autre, toujours un peu plus belle, un peu plus femme. Chaque retour faisait battre le cœur de Kema un peu plus fort. Il avait décidé que la prochaine fois, il lui dirait. Il fabriquerait un collier en bronze, simple mais élégant, et le lui offrirait au bord du fleuve, là où tout avait commencé. Mais il n'eut pas le temps. Car cette année-là, Salif était revenu de la ville avec une élégance nouvelle. Un parfum étranger. Des chemises bien repassées. Et un regard qui, lui aussi, s'était posé sur Nafi. Et Nafi avait ri à ses blagues. Avait marché à ses côtés au marché. Avait écouté ses histoires avec cette lumière dans les yeux que Kema ne lui avait jamais vue. Un soir, alors que le ciel se couvrait d'étoiles, Kema se tenait seul sous le manguier. Il avait le collier dans la main. Un petit bijou de bronze gravé de motifs anciens. Il l'avait poli pendant des jours. Il avait même appris quelques mots tendres pour l'accompagner. Il voulait que ce soit parfait. Quand il entendit des pas derrière lui, il se retourna, plein d'espoir. C'était Salif. Il portait un sourire qu'on ne peut avoir qu'en revenant d'une promesse heureuse. « Grand frère, j'ai quelque chose à te dire, » dit-il. « Je voulais te le dire avant les autres. » Kema sentit son cœur se figer, comme si une main invisible s'était refermée sur lui. « Je vais épouser Nafi. » Le monde s'arrêta. Il ne dit rien. Il ne pleura pas.
Il ne cria pas. Il hocha la tête. Félicita son frère. Sourit même. Puis, une fois seul, il déposa le collier au pied du manguier. Et il s'éloigna. Car parfois, les cœurs silencieux saignent sans faire de bruit. Et dans le village de Sekura, nul ne sut que ce jour-là, l'amour de Kema s'était éteint, sans jamais avoir été déclaré. Le village de Sekura n'avait jamais vu autant d'agitation depuis la grande fête des récoltes. Les tam-tams résonnaient tous les soirs, les femmes se retrouvaient à l'ombre des palmiers pour tisser des pagnes colorés, et les hommes tuaient les plus beaux moutons en prévision du grand jour. Le mariage de Salif et Nafis s'annonçait comme l'événement de l'année, peut-être même de la décennie. Tous semblaient heureux. Tous, sauf un. Kema souriait. Il souriait quand on l'invitait à goûter au plat. Il souriait quand Salif lui racontait, avec l'excitation d'un adolescent, les moindres détails de la cérémonie. Il souriait même quand Nafi le regardait avec ses grands yeux doux et l'appelait « grand frère », comme toujours. Mais en lui, tout se brisait lentement. À chaque rire, à chaque pas de danse, à chaque fois qu'on prononçait « les mariés », il sentait ses entrailles se tordre. Pourtant, il ne disait rien. Il forgeait, il aidait, il bâtissait l'autel du mariage lui-même. Il était de ceux qui se sacrifient dans l'ombre, dignes même dans la douleur. La veille du mariage, un vieux griot l'aborda discrètement près de la forge. « Ton cœur est trop bruyant pour un homme silencieux », dit-il sans le regarder. Les tambours ne sont pas les seuls à parler dans ce village. Kema ne répondit pas. Il baissa les yeux. Le vieux hocha simplement la tête et s'en alla. Le jour du mariage arriva sous un soleil éclatant. La place centrale du village avait été décorée avec soin. Des nattes neuves couvraient le sol, des calebasses remplies de boissons sucrées étaient posées sur des tables de fortune. Les femmes avaient enduit leur visage de kaolin, et les hommes portaient leurs boubous les plus éclatants. Les jeunes enfants couraient partout, insouciants, riant à gorge déployée. Kema, lui, portait un boubou noir sobre. Il se tenait en retrait, près du manguier, l'endroit même où il avait rêvé d'avouer son amour. C'était là qu'il avait enterré le collier de bronze. Il avait choisi de ne pas l'offrir, de ne rien dire. Il avait choisi d'être témoin. Un témoin silencieux. Il vit Nafi apparaître, vêtue de blanc, majestueuse comme une reine. Ses bracelets tintaient comme un chant ancien, et ses yeux brillaient d'émotion. Derrière elle, sa mère versait quelques larmes discrètes. Salif l'attendait, les mains tremblantes, heureux comme jamais. Quand leurs regards se croisèrent, Kema sentit un poignard invisible lui transpercer la poitrine. Elle lui sourit. Il sourit en retour. Et dans ce sourire, il y avait tout ce qu'il ne dirait jamais. La cérémonie commença, rythmée par les tambours et les chants. Le marabout bénit les jeunes époux, invoquant les ancêtres et les esprits du fleuve pour leur apporter bonheur et fertilité. Salif prit la main de Nafi. Elle la serra fort. Les chants s'élevèrent, le village tout entier dansa. Sauf Kema. Il resta immobile, son regard fixé sur ce collier invisible qu'il aurait voulu lui offrir. Il pensa à tous les « et si ». Et s'il lui avait parlé plus tôt? Et si elle l'avait su? Et si les choses avaient été différentes? Mais les « et si » ne changent pas les mariages. Quand vint le moment de remettre les cadeaux, Kema se leva. Il marcha lentement vers les mariés, tenant un petit paquet dans les mains. Il le tendit à Nafi. « Pour vous deux », dit-il simplement. Elle le prit. Ouvrit lentement. Et découvrit un petit pendentif en bronze, tout simple, aux formes douces, gravé de deux oiseaux se tournant le dos. Elle le regarda longuement. « C'est magnifique, dit-elle. Tu l'as fait toi-même » Il hocha la tête. Elle sourit. Un sourire tendre. Mais dans ses yeux, une ombre passa. Elle ne dit rien. Mais au fond d'elle, elle sut. Les jours passèrent. La fête se termina. Les chants se turent. Le village reprit son rythme habituel. Salif et Nafi s'installèrent dans une grande case construite au bord du fleuve. Leur rire se mêlait au bruit de l'eau. Ils semblaient heureux. Mais Kema, lui, s'éteignait à petit feu. Il passait ses journées à la forge, martelant le métal comme pour y laisser couler sa peine. Les nuits étaient pires. Il errait souvent,
incapable de trouver le sommeil. Il retournait au manguier, parlait à la lune, jetait des cailloux dans l'eau. Il n'était plus vraiment là. Un soir, Nafi vint le voir. Elle s'assit près de lui, sans un mot, sous le manguier. « Tu ne viens plus au fleuve, dit-elle. Je suis occupée à la forge. Même les forgerons ont le droit de respirer. » Il sourit faiblement. « Tu es heureuse ?» demanda-t-il, la voix rauque. Elle mit du temps à répondre. « J'essaie de l'être. Salif est bon avec moi. » Un silence lourd s'installa. « Pourquoi ce pendentif ?» demanda-t-elle enfin. Il hésita. « C'est ce que j'aurais voulu te donner, il y a longtemps. » Elle le regarda, longuement. Puis baissa les yeux. « Je sais » murmura-t-elle. Il se leva, soudain. « Il est tard. Tu devrais rentrer. » Elle hocha la tête, mais ne bougea pas. « Tu m'as toujours regardé différemment, tu sais ? Même quand on était enfant. Mais tu ne m'as jamais dit un mot. Pas un seul. » Il la fixa. Il voulut parler. Mais il n'y avait plus rien à dire. Cette nuit-là, Kema décida de partir. Pas pour fuir. Mais pour retrouver un peu de lui-même ailleurs. Il en parla à son père, à l'aube. « Je vais à la ville. Apprendre de nouvelles techniques. Peut-être ouvrir une forge là-bas. » Le vieux hocha la tête, comme s'il savait depuis toujours que ce jour viendrait. Avant de partir, Kema retourna au manguier. Il s'agenouilla, posa la main au sol, là où il avait enterré ses espoirs. Puis il se releva. Et sans se retourner, il quitta Sekura. Derrière lui, le vent soufflait doucement, portant avec lui les derniers murmures d'un amour jamais prononcé. La ville s'appelait Koromi, un carrefour d'échanges, de bruit, de poussière et d'espoirs entassés sur les toits des bus bondés. Ici, les klaxons remplaçaient les chants des oiseaux, les néons effaçaient la lumière des étoiles, et les gens ne se saluaient que quand ils avaient besoin de quelque chose. Kema y trouva sa place dans un petit atelier de forgeron, au cœur d'un quartier pauvre mais vivant. Le propriétaire, un vieil homme nommé Doumbia, l'accueillit comme un fils. Avec lui, il apprit à forger des objets plus modernes, portails en fer, balustrades, décorations pour les riches. Mais la forge restait son refuge. Là où le métal parlait pour lui. Les années passèrent. 3, puis 5. Il avait maintenant sa propre boutique, un modeste local qu'il avait peint lui-même, où les gens venaient pour commander des objets solides, élégants, faits avec le cœur. Il était respecté, discret, célibataire toujours. Il ne parlait jamais de Sekura. Jamais de Nafi. Mais la douleur ne s'était pas effacée. Elle avait juste changé de forme. Un soir, alors qu'il rangeait ses outils, une silhouette entra dans l'atelier. « Bonsoir, maître Kema, dit-elle. » C'était une jeune femme, élégante, enveloppée dans un grand châle beige. Son regard était doux, curieux. « Je cherche un artisan pour fabriquer une enseigne pour mon salon. Une enseigne unique, que personne d'autre n'aura. » Il hocha la tête. « Asseyez-vous. On va dessiner quelque chose ensemble. » Elle s'appelait Aïsata, coiffeuse venue de la région du fleuve. Elle riait souvent, posait des questions sur tout, et avait cette manière de toujours poser la main sur le cœur quand elle remerciait quelqu'un. Elle revint souvent, pour l'enseigne d'abord, puis pour des décorations. Puis, juste pour parler. Peu à peu, Kema se surprit à sourire davantage. À parler plus. À penser moins souvent à Sekura. Mais dans les profondeurs de ses nuits, il rêvait encore de Nafi. Pas de son mariage. Pas de son rire. Juste de ce silence entre eux, qui avait tout détruit. Pendant ce temps, à Sekura, le temps avait laissé ses traces. Salif et Nafi avaient d'abord formé un couple joyeux, flamboyant. Mais la vie conjugale n'est pas un conte. Les belles promesses de Salif s'étaient peu à peu effacées derrière ses absences, ses voyages fréquents à la capitale, ses dépenses sans compter, ses secrets qu'il ne prenait même plus la peine de cacher. Nafi, elle, restait. Pour les apparences. Pour ne pas donner raison aux murmures du village. Elle occupait ses journées à enseigner dans l'école primaire, à s'occuper des enfants des autres, faute d'avoir pu en avoir elle-même.
Les femmes disaient que c'était la volonté des ancêtres. Les hommes disaient que c'était la faute de son corps. Elle ne disait rien. Mais chaque jour, elle devenait plus silencieuse. Le seul endroit où elle retrouvait un peu de paix, c'était sous le manguier. Elle s'y asseyait souvent, seule, les yeux perdus dans les branches, comme si elle cherchait quelque chose qu'elle avait perdu là-bas. Un jour, en creusant un trou pour planter une fleur au pied de l'arbre, elle trouva un objet enfoui. Une petite boîte en bois, contenant un collier en bronze. Celui qu'elle n'avait jamais reçu. Elle resta longtemps là, figée, le pendentif dans la main. Et elle comprit. 2 mois plus tard, elle décida d'aller à Koromi. Officiellement, pour une conférence d'enseignants. Officieusement, pour le retrouver. Elle demanda autour d'elle. Il lui fallut 3 jours pour trouver l'atelier de Kema. Elle resta devant, sans oser entrer. Elle l'observa marteler le fer, concentré, les bras musclés, le front couvert de sueur. Il n'avait pas changé. Juste un peu plus âgé. Un peu plus fatigué. Quand il leva les yeux et la vit, son marteau tomba au sol. Le silence entre eux fut immense. Presque sacré. « Tu es venu, dit-il, la voix rauque. J'ai trouvé le collier, répondit-elle simplement. Il ne sut quoi dire. Elle entra. S'assit. Ils se regardèrent longtemps, comme s'ils tentaient de lire tout ce qui n'avait jamais été dit. Je ne suis pas heureuse, avoua-t-elle, la gorge nouée. Je pensais que ça passerait. Que c'était normal. Mais depuis que j'ai tenu ce collier, j'ai compris que j'ai raté quelque chose. Il détourna les yeux. Moi aussi, murmura-t-il. Ils ne s'embrassèrent pas. Ils ne pleurèrent pas. Ils restèrent là, dans le silence. Puis elle se leva. Je repars demain. Je voulais juste que tu saches que, tu n'étais pas fou. Que j'ai senti ton amour. Que je l'ai peut-être même partagé. Mais trop tard. Trop tard, répéta-t-il. Elle posa le collier sur l'établi. Je n'ai plus le droit de le porter. Mais je voulais que tu le reprennes. Elle sortit, sans se retourner. Kema resta seule. Le cœur comme un métal chauffé à blanc. Le lendemain, il partit marcher longtemps. Il longea les rails du train, traversa les ruelles, observa les enfants jouer. Il pensa à Nafi, à Aïssata, à ce que le destin fait des cœurs qu'il croise sans prévenir. Et le soir venu, pour la première fois depuis des années, il retourna forger pour lui-même. Pas pour vendre. Pas pour offrir. Juste pour créer. Il sculpta un nouveau pendentif. Plus grand. Plus complexe. 2 oiseaux face à face, cette fois, les ailes entrelacées. Et au centre, un manguier gravé finement. Il ne savait pas encore ce qu'il allait en faire. Mais quelque part en lui, un espace venait de s'ouvrir. Et pendant ce temps, à Sekura, Nafi regardait la lune, les doigts fermés sur rien. Juste le souvenir d'un pendentif qu'elle aurait voulu garder. Et dans le vent, il lui sembla entendre les pas de quelqu'un qui avait trop longtemps marché seul. 3 années s'étaient écoulées depuis la visite de Nafi à Koromi. Le monde avait changé, doucement, comme le font les saisons. Kema, lui, avait trouvé un certain équilibre. Il n'attendait plus. Il ne fuyait plus non plus. Il avait appris à vivre avec cette faille dans le cœur, comme on vit avec une cicatrice qu'on n'ose pas toucher mais qu'on n'oublie jamais. Il forgeait encore, bien sûr, mais il enseignait aussi. À des jeunes, à des curieux, à des garçons perdus qui venaient dans son atelier comme on entre dans un sanctuaire. Et puis il y avait Aïssata. Toujours présente. Toujours discrète. Un lien s'était tissé entre eux. Rien de fulgurant. Pas de passion dévorante. Mais une chaleur. Une sincérité rare. Le genre d'amour qui ne brûle pas mais qui éclaire. Elle ne lui avait jamais posé de questions sur Nafi. Elle savait qu'il y avait des douleurs qu'on ne demande pas d'expliquer. Un jour, alors qu'ils marchaient tous deux dans le marché de Koromi, elle s'arrêta devant un vendeur d'objets anciens. « Tu devrais te débarrasser de ce pendentif, dit-elle en regardant la réplique que Kema portait autour du cou. C'est moi qui l'ai fait. Justement. Il sourit. Mais il comprit. À Sekura,
Les choses allaient mal. Salif avait fini par quitter le village pour s'installer en ville, loin de Nafi, qu'il jugeait trop figé, trop rigide, trop ancré dans les souvenirs. Il ne l'avait pas formellement quitté, non. Il l'avait juste oublié. L'indifférence comme divorce. Nafi, elle, restait. Elle enseignait toujours. Les enfants l'aimaient. Mais derrière son sourire, tout le monde voyait que quelque chose s'était brisé. Les anciens disaient qu'elle portait une peine qu'elle ne partageait avec personne. Elle ne parlait jamais de son mariage. Ni de Kéma. Mais un jour, sous le manguier, une vieille femme s'assit près d'elle. « Tu sais, ma fille. Il faut savoir lâcher ce qui n'est plus. Ou tu resteras une prisonnière de ton propre silence. » Ce jour-là, Nafi se leva. Elle rentra chez elle. Prépara un sac. Et partit. Pas pour fuir. Pour comprendre. Elle retrouva Koromi, plus grande, plus grouillante, plus bruyante. Elle demanda à droite, à gauche. Son nom n'était plus inconnu. On parlait de lui comme d'un artisan généreux, comme d'un homme de parole. Elle finit par trouver son atelier, mais il était fermé. Une pancarte indiquait « Absent pour la semaine ». Atelier temporairement déplacé au village de Sekura pour une cérémonie. Elle se figea. Le cœur battant. Car pendant ce temps, à Sekura, Kéma était revenu. Pour la première fois depuis son départ. Il avait été invité pour forger la nouvelle porte du centre communautaire, un projet de développement local. Il avait accepté, après des années d'hésitation. Le village l'accueillit avec chaleur. Les anciens le saluèrent, les enfants l'observèrent avec admiration. Mais ce fut le manguier qui l'émut le plus. Toujours là. Toujours solide. Il passa une main sur l'écorce, comme on caresse un vieil ami. Il n'avait pas encore revu Nafi. Ce n'est que le 3e jour, au coucher du soleil, qu'elle apparut. Elle ne portait plus les couleurs vives d'autrefois. Juste un simple pagne indigo et un foulard noué. Mais son regard n'avait pas changé. Ils restèrent longtemps à se regarder. Le village autour d'eux continuait de vivre, inconscient de cette scène silencieuse. « Tu es revenu, dit-elle enfin. Juste pour quelques jours. » Elle hocha la tête. « J'ai retrouvé le collier, le vrai, dit-elle. Je l'ai gardé. Je n'ai jamais pu me résoudre à le jeter. Je croyais que tu l'avais laissé dans mon atelier. C'était un autre. Je suis retournée sous le manguier, après ton départ. » Il ferma les yeux un instant. « Pourquoi es-tu là, Nafi ?» Elle mit du temps à répondre. « Parce que je ne veux pas mourir avec des regrets. Parce qu'on peut être trahi sans méchanceté. Parce que je t'ai aimé, différemment, peut-être. Tardivement, sûrement. Mais sincèrement. » Il inspira profondément. Elle poursuivit. « Je ne veux rien te demander. Je ne suis pas venue pour briser ta vie. Je voulais juste que tu saches, que je n'ai jamais été aussi vrai qu'avec toi. Même sans mots. » Il s'approcha. Lui tendit un petit sachet de cuir. « Ouvre-le. » Elle l'ouvrit. À l'intérieur, un pendentif. Le nouveau. 2 oiseaux face à face. Le manguier au centre. Je l'ai fait, sans savoir pourquoi. Maintenant, je sais. Elle leva les yeux. Il tendit la main. Elle la prit. Et sous l'arbre de tout leur silence, 2 âmes trop longtemps séparées se retrouvèrent enfin. Plus tard, dans l'atelier de Kéma, à Koromi, on pouvait lire une nouvelle enseigne accrochée au mur. Le feu forge le métal. Le temps forge les cœurs. Et dans une boîte posée près de l'entrée, il y avait 2 colliers. Le passé. Et le présent. Après cette rencontre au pied du manguier, Kéma et Nafi ne se précipitèrent pas. Leur silence d'autrefois avait laissé des cicatrices, et ils savaient que les retrouvailles n'effacent pas les années perdues. Mais ils se virent. Ils parlèrent. Ils se redécouvrirent. Chaque jour, ils marchaient ensemble, s'asseyaient sous le manguier, riaient parfois, se taisaient souvent. Kéma, pour la première fois, osa poser sa main sur la sienne, sans trembler. Et Nafi, pour la première fois, ne détourna pas les yeux. Mais avant toute chose,
il y avait un obstacle. Nafi était toujours mariée à Salif. Ce fut elle qui, un matin, prit son courage à deux mains et envoya un message à son mari. Elle voulait officialiser ce qui, depuis longtemps, n'était plus qu'un mirage. Elle demanda le divorce. Salif ne répondit pas. Il ignora ses premières demandes. Puis, apprenant qu'elle revoyait Kemal, il réagit. Brusquement. Il accusa Nafi d'adultère. Il déclara qu'elle avait sali son nom. Il refusa de signer les papiers. Il appela même leur oncle paternel pour intervenir, espérant que la pression familiale l'obligerait à renoncer. Mais Nafi tint bon. Je ne veux plus vivre enchaîné à un mariage qui n'existe que dans les papiers. Ce que j'ai vécu avec toi s'est éteint depuis longtemps. Je demande le respect, pas la permission, dit-elle un jour à Salif, les yeux pleins de calme. Après plusieurs mois de tension, de lettres officielles, de palabres entre anciens, et même d'un recours au tribunal coutumier, le divorce fut enfin prononcé. Salif, humilié, quitta le village pour de bon. Kemal, pendant tout ce temps, ne pressa rien. Il attendit. En silence. Mais cette fois, ce n'était plus le silence de la peur. C'était celui de la patience. De la confiance. Il fallut un mois après la fin du divorce pour que Kemal prenne sa décision. Un matin, il réunit les anciens du village. « Je suis revenu, dit-il, mais pas pour rester seul. J'ai aimé en silence. J'ai souffert en silence. Mais aujourd'hui, je veux aimer à haute voix. » Il regarda Nafi, qui se tenait droite, digne, le regard plein d'émotion. « Je veux l'épouser. Pas pour corriger le passé, mais pour construire autre chose. Si elle le veut encore. » Elle acquiesça, sans un mot. Mais dans son sourire, il y avait tout ce qu'il avait espéré. Le mariage fit à nouveau jaser. Certains disaient que Nafi n'était pas libre d'aimer. D'autres l'accusaient d'avoir joué avec deux frères. Mais les plus sages comprenaient. L'amour n'obéit pas au plan des hommes. Il survit, ou il s'éteint. Mais quand il revient, c'est qu'il a résisté au feu. Salif, bien que loin, fit encore parler de lui. Il aurait juré de ne jamais pardonner. Il aurait dit que ni son frère ni Nafi ne connaîtraient la paix. Mais ces menaces finirent par se perdre dans le vent. Les gens avaient autre chose à faire que d'entretenir sa rancune. Le mariage fut simple, mais beau. Pas de faste. Pas de luxe. Juste deux cœurs enfin alignés. Les tambours chantèrent, mais cette fois, Kemal dansa. Les femmes ululèrent, les enfants couraient dans tous les sens, et sous le manguier, un vieux griot déclama. Il est des amours qu'on plante comme des graines silencieuses. Et qui, même oubliées, finissent par fleurir quand la saison est bonne. Nafi portait une robe blanche brodée de symboles anciens. À son cou, le pendentif aux deux oiseaux et au manguier. Kemal, lui, avait gardé celui du passé, comme pour ne jamais oublier d'où il venait. Ils s'installèrent à Koromi, mais revenaient chaque saison à Sékoura. L'atelier s'agrandit. Nafi ouvrit une petite école. Ils n'eurent pas d'enfants tout de suite. Peut-être jamais. Mais ils s'étaient trouvés. Vraiment. Et dans la boîte posée près de l'entrée de l'atelier, il y avait toujours deux colliers. L'un disait « J'aurais voulu t'aimer ». L'autre murmurait « Je t'aime enfin ».